IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. No adda iti mulam, adamet iti apitem. Dayta tinay pamula kada iti graduate ti Alternative Learning System iti Ilocos Norte. Nagturpos na iti dingras Ilocos Norte ang may sapay ang nagsarita ket ni Mayor Jomel Sagid Gosi. Basar ti report ket imabot ti upat tagasot ini mapulo ket upat ti kabuklan ti nagmarcha nagbasa iti Alternative Learning System ken awagan na gitoy akas bilang completers. Kadagiti completers o patagasot 25 tinakalpas iti junior high school ken 30 ket siyam ti elementarya. Nagkapudag itoy iti 20 ket maysa munisipalidad iti Ilocos Norte ken kaaduan ditoy ket manipod iti Bukararal District ang nakabatanor ti 80 a completers. Kadagupon kadagiti 10 ket 2 senior citizen als completers ti kabaketan kadakwada ket Inana Herminia Lagura agtawen 70 ket 7 manipod Sarat District. Kabayatan na, may sapay a completer iti adan iti cerebral palsy anay Kerubin Jeff Roldan agtawen 20 ng inatibay ti Inana ken may bilang ang makapinspirar ang nagtulpos. Iti pa nagsarita ni Mayor Jomel Sagid Gosi ket ibilang na daytoy a selebrasyon iti perseverance, resilience ken second chances. Nagbalinmet akang runa na bisita da Dr. Medeldorf Gawat, municipal officials, schools division office officials, supervisors, als district implementer ken dagiti mangisursuro. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.